Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькун тӧролэн резиденцияз шаерысьтымы дышетӥсьёсты сӥлы каризы. Данъязы Россиысь но Удмуртиысь тужгес усто нимам дышетон удысын тыршисьёсты. Туэ выль дышетскон ар азьын быдэс гуртэн ӝутскизы школазэс утён понна Шаркан ёросысь Кельдышын улӥсьёс. Куашкан калэ вуэм школазэс гужем выльдӥзы. Улосчиосмы дасясько егитъёслэн но студентъёслэн Сочиын ортчоно дунневыл фестивалязы пыриськыны. Элькунысь отчы 125 егитъёс но 60 волонтёръёс мынозы. Россия коньдэтын улосъёслы висъяськись юрттэтлэсь быдӟалазэ будэтыны кулэ. Сыӵе куронзэс вераны чаклало Удмуртилэн Кун Думаысь депутатъёсыз бюджет сярысь федерал катлэсь ӵектоссэ эскерыку. Туннэ журналистъёсын пумиськоназы Кун Думаысь депутатъёс Валерий Бузилов но Алексей Загребин озьы ик веразы «Жилище» федерал программая кылдэм сюлмаськонзэс. Бюджетлэн ӵектосаз солы чур висъямын но уксё чакламын ӧвӧл. Но шаерамы со улсын нылпи сад но школа лэсьтыны кулэ. Программалэсь ужзэ азьланьтоно, шуо депутатъёс. Та ужпумез соос ӝутыны дасясько бюджетэз эскеронлы сӥзем кивалтэт час улсын. Кун Думаын со 12-тӥ коньывуонэ ортчыны кулэ. Элькунысь азинлыксэ валтӥсь удысын тыршись ужбергатӥсьёс выт тыронъя 5 процентъем капчиятонъёс басьтыны быгатозы. Со сыӵе ӧръёс: IT, лулчеберет, спорт, тазалыкез утён. Таӵе ӵектон сётӥз Элькун тӧро Александр Бречалов ужбергатонъя мерлыко кенешлэн пумиськоназ. Со ватсаз на, бизнеслы элькун ласянь юрттэт сётон азьланьтӥськоз. Али Удмуртиын поттэм продукциез интыянъя выль рынокъёсты утчан мынэ. Кинэн ке кыл ӝог тупа, кинэн ке трос вераськонъёс нуоно луэ, но уж кулэезъя мынэ, шуиз тӧро. 1-тӥ толшорысен ужбергатӥсьёслы выт тыронын процентэм ставка йылпумъяське. Со сӧзнэтлэсь ужзэ Александр Бречалов эшшо куинь арлы азьланьтыны ӵектӥз. Проектъёсты матысь дыре ини выт тыронъя федерал службае келялозы. Выль арысен шаерамы «Меркурий» нимо электрон сӧзнэт ужаны кутскоз. Выльдӥськон нырысь ик гурт удысын сиён-юон дасясь вузась огазеяськонъёс, переработкаен тыршисьёс пыр ортчоз. Соя поттэм продукцилы электрон ужкагазъёс дасяны луоз. Соосты «Меркурий» сӧзнэтэ пыртозы. Куронъёсъя поттоно продукциез эскерон ӵемгес ортчытъяськоз. Кылсярысь, йӧллы ужкагазъёс нуналлы быдэ выльдӥськыны кулэ. Со сяна сӥльлы, фаршлы, пельняньлы — ваньмызлэсь ӟечлыксэ возьматӥсь справкаос электрон системае пыртэмын луыны кулэ. Куронъёсты чакламтэ понна 500 сюрс манетозь штрафъёс юнматэмын. Вузкаронъёсысь но сиён-юонлэсь ӟечлыксэ басьяськисьёс «Меркурий» электрон сӧзнэтысь шедьтыны быгатозы. Элькунысьтымы вань гурт производительёс выльдӥськонъя 1-тӥ толшорысен ужаны кутскозы. Туннэ понна таӵе амалэ ӝынэз гинэ огазеяськонъёс выжемын. Туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз шаерысьтымы дышетӥсьёсты сӥлы каризы. Ӟечкылан ужрадын данъязы Россиысь но Удмуртиысь тужгес усто нимам дышетӥсьёсты, ватсаса тодон-валан сётӥсь ӧнерчиосты но воспитательёсты. Сӥё-дано пумиськонэ ӧтем котькуд ужась данъян грамотаосын но коньдон кузьымен пусъемын вал. Сӥё-дано приёме ӧтемъёс пӧлысь котькудӥз ас удысаз зэмос ӧнерчи. Элькун данъян басьтон вылысь дышетӥсьёс вожвылъяськон пыр пото. Ужын вормонъёс, дышетэм нылпиослэн азинсконъёссы, пӧртэм ӵектосъёс бордын тыршон — ваньмыз лыдэ басьтӥське. Пыртӥськимы пӧртэм научно-практической конференциосы. Казане но ветлӥм нылашенымы куинь пол, куинь ар подряд ветлӥм. Пыриськимы Ижевскы, республикаысьтымы, элькунысьтымы но конкурсъёсы, ёросысьтымы но конкурсъёсы пыриськимы. И вот ваньмыз со тырмыт луиз но, монэ быръизы ортчи та конкурсэз. Пичи Пурга черкогуртысь дышетӥсьлэн Нина Верещагиналэн пиналъёсызлэн трос вормонъёссы. Но тужгес шумпоттэ нылпиос анай кылъя экзаменэз быръё ке. Со Россия вожвылъяськонъёсы пыриськемлэсь но дуногес, шуэ ӧнерчи. Мынам кыкетӥ арзэ удмурт кылъя пиналъёсы быръё укмысэтӥ классын экзаменъёсты, верано кулэ. Кылем арын сизьымез пӧлысь кыкез ньыльлы гожтӥзы, туэ 12 пӧлысь 12-ез витьлы гожтӥзы. Мукетъёсыз вить. Кылем арын но, туэ но. То есть со бадӟым вормон, дыр, малпасько. Юнме уг ужаськы, юнме няньме уг сиськы. Вожвылъяськон улсын 50 тужгес усто дышетӥсьёс быдэн 50 сюрс манет басьтӥзы, 13-ез — 200 сюрс манет. Соос пӧлын Шаркан ёросысь Ляльшур школаысь дышетӥсь. Светлана Малинина ӵош ужась эшъёссэ удмурт кылын пумитаз, ӟечкылаз. Гажано уж юлтошъёсы. Дышетӥсь — со туж дано уж. Та кылэ пӧлэстӥсько визьнод но задор мылкыд, бадӟым лулкужым, чиданлык, вылӥ куронъёс пуктон. Ӟечкыласько тӥледыз дышетӥсьлэн нуналэныз. Светлана Васильевна ужаз вормонъёссэ нырысь ик герӟа дышетэм пиналъёсыныз. Вылӥ тодон-валан возьматӥсь пиналъёс гинэ дышетӥсьлы бадӟымез вормон ужын но, улонын но. Нылпиостэк нокыӵе вормонъёс ӧвӧл. Дышетӥсь нылпиостэк — со дышетӥсь ӧвӧл. Соин ик мынам туж бадӟым тау шуэме потэ аслам нылпиосылы, кудъёсыз пыриськизы пӧртэм ӵошатсконъёсы, конкурсъёсы, умой тодон-валансэс, олимпиадаосы озьы ик пӧртэм умой тодон-валансэс возьматӥзы, мылокыдоесь вал. Куд-огъёсыз туэ соос пӧлысь школаез йылпумъяса пыризы дышетскыны Удмурт кун университетэ, но тросэз озьы ик дышетско на, али шу, школаын. Пусйымон, туннэ сӥлы карем 63 ӧнерчиос пӧлысь витез Якшур-Бӧдья, Шаркан, Пичи Пурга, Дэри но Алнаш ёросъёсысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёс. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт школаосы егит дышетӥсьёсты кыскон программалэн ужез выльысь радъямын луоз. Со сярысь вераз кивалтэтлэн тӧроезлэн Анастасия Муталенко. Али быдэсъяськись программа югдурез умоятыны уг быгаты, шуиз Муталенко. Программая чаклам одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэтлэн быдӟалаез туала егитъёслы уг тупа, со сокем пичи. Тодады вайто, ӧнер дышетсконниосты йылпумъям егит ӧнерчиослы гурт школаосы мынэмзы понна 40, 60 но 80 сюрс манет куинь ар ӵоже сётӥське. Вице-премьер оскытӥз, гуртэ кадръёсты кысконъя программаос матысь дыре ини воштэмын луозы. Туэ выль дышетскон ар азьын быдэс гуртэн ӝутскизы школазэс утён понна Шаркан ёросысь Кельдышын улӥсьёс. Школазы малокомплектной лыдъяське, куашкан калэ вуэмын. Палэнэ ветлытозь пиналъёсмы покчи классъёсын ке но гуртамы мед дышетскозы, шуизы соку анай-атайёс. Школа, гурт кивалтӥсьёс ужез радъяны оскытӥзы, нош ужбергатӥсьёс кулэ материалъёс висъяны дась луэмзэс веразы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Юлия Кардопольцева нылпиосыныз куддыр ӵош школае мынын тупа. Ачиз татын пӧраськись луыса ужа. Данил но Аня покчи классъёсын дышетско. Шаркан ёросысь Кельдыш школа малокомплектной нимаське. Татын туэ 13 пиналъёс дышетско. Нош дышетскон ар кутсконын ай кышкытлык вал школаез пытсан ласянь. Нош нылпиосты артысь гуртъёсы нуллыны. Жаль соосты отӥе палэнэ келяны. Висьыны но мар но кутскизы ке, татысь кутод но нуод, а палэнысь уд ну, серло гуртэ уд мыны ведь. Туэ оштолэзе школае эскерон вылысь ӧтемтэ куноос вуылӥзы, Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Соку соос туж трос предписаниос гожтӥзы. Воштоно, тупатъяно ваньзэ: выжъёсты, вӧлдэтъёсты, борддоръёсты. Таиз классмы милям спортзалмы арестовать каремын ӧй вал, что татын дышетскыны уг яра шуыса. Собере 14-тӥ пӧсьтолэзёзь со предписаниосты ми быдэстыны кулэ вал. Сотэк бен школамес пытсалозы шуыса. Соку школазэс утён понна быдэс гуртэн ӝутскизы: школа, гурт, возёс кивалтӥсьёс, ужбергатӥсьёс, анай-атайёс. Кин маин но кызьы быгатэ юрттӥськыны басьтӥськиз. Одӥгез ужбергатӥсь пиломатериал ворттӥз, мукетыз краска, кортчог вуттӥз, гурт возёс ужасьёссэ ыстӥз, анай-атайёс трос мукет ужез быдэстӥзы. Весь вань выжзэ но воштӥмы прямо все, нылкышноос. Поттылӥмы, пиослы юрттӥмы, мамаос, папаос ваньмыз лыктӥзы, тани та стенаосмес весь ваньзэ краситтӥзы, юрттӥзы мамаос. Милям али залмы, по-моему, мон поннам, как обычно, городын шуо, евроремонт. Милемлы но евроремонт потэ, та туж чебер потэ. Об шуэм кадь, но нырысетӥ куарусёнлы Кельдыш школа выльдэмын-тупатъямын вал. Гудырикошконэ нош ик вуылӥзы таяз радэ ини витем куноос, Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Соку соос гуртоослэсь быдэстэм ужзэс ушъяса кошкизы. Нош тужгес но бадӟым дунъясьёс луизы асьсэос пиналъёс. Нырысетӥ куарусёнэ выльдӥськонъёслы паймемзэс ватыны ӧз быгатэ. Выльдэм спортзалазы шумпотыса шулдыръяськизы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Шундыкар быдэс ар». Таӵе ним улсын «Шунды» огазеяськонысь азьветлӥсьёс удмурт пиналъёслы сӥзем лагерь сменаез паськытатыны чаклало. Валтӥсь ужпум — Шундыкарын тросгес нылпиос тодон-валан басьтыны мед быгатозы. Та нуналъёсы пӧртэм ӵектосъёс кылдытӥсько. Бӧрысь дэмланъёсты огазеяса Элькун тӧроен пумиськон ортчоз. Пумиськонъёс, ёросэ потанъёс, пиналъёс доры, сыӵе вань малпан. Мукет малпан, кудзэ али верало Игорь Васильевич Краснов, верам, сое финно-угор смена кароно шуыса. Шаерысь егитъёс дасясько егитъёслэн но студентъёслэн Сочиын ортчоно дунневыл фестивалязы пыриськыны. Туннэ нуналлы тодмо луиз ни, отчы элькунысь 125 студентъёс но егитъёс мынозы. Эшшо 60 волонтёръёс юрттозы фестивалез радъяны. Азьланьтэ Елена Егорова. Тани соос, устоосыз пӧлысь устоосыз, егитъёс но студентъёс. Шутэтскон нуналъёсы соос люкаськизы Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Физкультурая, спортъя но егитъёслэн политиказыя элькун министрлэсь ужзэ быдэсъясь Игорь Краснов котькудӥзлы сётэ егитъёслэн но студентъёслэн 19-тӥ дунневыл фестивалязы пыриськон понна путёвка. Ужрад 14-тӥ коньывуонэ Сочиын усьтӥськоз. Это ребята, которые разработали проекты. Это ребята, которые прошли обучение в наших сменах. Это ребята, которые владеют иностранным языком, одним из пяти, да, официальных языков фестиваля. Егитъёс верало, фестивале пыриськыны путёвка басьтон понна гижысь-пиньысь тыршоно луиз. Ӵошатсконэз радъясь комиссия куинь толэзь ӵоже ужаз 125 тужгес но быгатӥсь егитъёсты шараян понна. Устоосыз пӧлы пыриз Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртын вордскем пияш Юрий Николаев. Али со спортъя физиологлы дышетске. Мон вообще туж шумпотэмын вал. Анай-атай ещё но шумпотэмын, роднёсы но, гуртэ бертӥсько, каждоез лыктэ, ӟечкыла. Короче, туж, туж, туж шумпотӥсько. Вот кин ӧз мыны, бертӥ ке, мон ваньзэ верало, ваньзы мед тодозы, кыӵе фестиваль ортчиз. Алнашысь Александр Салтыков оске, трос дырзэ фестивальлы дасяськонлы юнме шорысь ӧз сёты, тыршемез пайдалыко луоз. Шумпотӥсько, что мынӥсько фестивале, со каждыезлы честь, тем более аслам районысь мынӥсько огнам, солы, нылпиослы, аслам нылпиослы мон верало, кызьы мон ветлӥ со бадӟым фестивале. Элькунысь 700-лэсь трос адями нюръяськиз волонтёръёс пӧлы шедён вылысь. Шуд усиз 60-эзлы гинэ. Соос юрттозы Сочиын фестивалез радъяны. 6-тӥ коньывуонэ волонтёръёс сюрес вылэ потозы ни. Елена Егорова, Елена Галимуллина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын этнологияя нырысетӥез синпелет кылдыны быгатоз. Со Грах ёросысь Мари Возжай гуртысь вӧсяськон арама. Шаерамы улӥсь пор калык сюлмаське со интыез понна. Туннэ но отчы люкаськыло та выжыысь калыкъёс вӧсяськонъёссы, асьсэ праздникъёсазы. Арамаын лэземын ӧвӧл писпуосты кораны, музъемзэ гудыны, ӵашетыны. Дауръёсын кылдытэм куронъёсты утён понна ик пор калык вазиськиз элькунысь лулчеберетъя кылёсбурез утёнъя агентствое. Мари Возжай гуртын вань сыӵе вӧсяськон арама, кудзэ дэмлало кунэн утьыны. И соин ӵуказе асьмелэн экспертъёслэн кенешсы сое учкоз, эскероз и асьмелэн элькунамы луоз дыр этнология удысын нырысетӥ сыӵе синпелет. «Элькуновиденилы» берпуметӥ дасяськонъёс. Матыктӥсь арнянуналэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн павильоназ удмурт кырӟанъя вожвылъяськонлэн быръён люкетэз ортчоз. Туннэлы ёросъёсысь но бускель улосъёсысь 15 пала вазиськон кутэмын. Кин ӧз на вутты, дыр ӧжыт ни, арня пумозь. «Элькуновиденилэн» кыкетӥ люкетэз ортчоз Ижысь Огаз лулчеберетъя дворецын. Тужгес усто 10 кырӟанэз быръёз ёросъёсысь ыстэм адямиослэсь кылдытэм жюри. Соос куара сётыны быгатозы быдэс дуннелы тодмо «Евровидение» вожвылъяськонын сямен, котькуд кырӟасьлы асьсэлы сяна. «Элькуновиденилэн» финалэз нош ортчоз «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз 4-тӥ шуркынмонэ. Таяз радын кылзысьёсты йылпумъян люкетын дунъялоз жюри, профессиональный жюри шуиськомы, кудӥз кылдытэмын луоз, ну, тодмо кырӟасьёслэсь, тодмо гожъясьёслэсь, со адямиослэсь, кин быгатэ вала но, быгатэ зэм но дунъяны кырӟаны устолыкез, гожъяськыны устолыкез. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.